Laza gina gajana je Yang Hpyenyen dabang che hpumlum Yang Hpyenyen dabang lahkawng go COVID ana je mu mishani phe laksan si gon lajang dabang cha chon chom si gon lajang yanga sai re je Yang Hpyenyen dabang cha go jabang mishani phe COVID si jab ailam ngut sai rai na COVID ana je mu majo ya ajan masat da ai si gon lajang dabang go si gon lajang khamla nga ai mishamarai masat shimanga nga ailam je Yang COVID ana sinli si gon lajang dabang ling nga salang ni ko na che lu ai hpumlum Yang Hpyenyen dabang cha go COVID ana jeb nga ting yang no rai nga ai cha ana jeb mu lo ai msham rai mli shimanga nga ai rai na ana jeb mu ai ni phe san ton ai si gon lajang dabang go gon lajang ya nga ai lam hpumlum Yang COVID ana si gon lajang dabang ling nga ai salang ni ko na che lu ai dabang ka cha pho ton ai COVID ana si gon lajang dabang phe kin jo COVID-19 ana sin le makop ning khap committee a masing ka cha dabang committee ni ta dut we on nai che galo nga ai rai na gon lajang khamla nga ai ni thana laklai machi ai kumla majun ai ni phe monglai khet COVID ana si gon lajang dabang de san chom si gon lajang ai lam ni galo nga ai re Laza gina gaja mai sakpa checkpoint khuna shangwa ai mongshwa ni phe go mai sakpa checkpoint go si jam chom ana jamu ai ni phe go monglai khet COVID si gon lajang dabang de sa ai lam ana makok vaccine chuja ai lam nga ai COVID ana si gon lajang khamla ngut ai GC langmat grai ndu ai ni phe go quarantine ton ai lam nga ai rai na ya ajan mai sakpa quarantine dabang go quarantine khamla nga ai misham rai sumshi langai nga ai lam linga ai slang ni ko na che lu ai